mwaro chomo jumbo yomo alibo ikoyo ale budget committee akabikira 1.5 billion rosri school rosri chipara baki chirami omakorangira bajumba ngaki inchu ochikorora ntukwa nomuli rotwa limit no abantu bamintu ntati ko bashwa ntuliko chakosika guchumutu mwaroche gandebega mwaroche omujumbe gete alibo ikoyo okorukundindi nyoro akabwata esenge njale serikali ime akaibekera 1.5 billion ochiro aga chiti skuru chaso obupi obekere kabros bona kunya kurangiria bajumbe nganchumoro mpaka wakandire school fees nakina nengo bungai netu kineintwe ekera osoro bosumuni airi noboke lakini ere chief whip nitege tatu nechingurukiri torogose gose mbugira torole ngumu kwani rande mudengano nalengega imotenga ki school neria igo akibali mukonyora abana ekera nyasaye kawanja ka ekiruweke kinenje kaninke boli nyora abana nabo tukubaira school mole tayari mole tayari bali motaranyora nyora abana mentuka ekera abanda abagotoirorera oigwa abanda enyenje baote bingaito bwati chimilioni abantu chimilioni 3 bairekeregende n'abagusiemwe abagusi n'abantu registered voters voka etoleka mu chimilioni 2 kurukisi mpaka Nyamira ndayitemba sabentigiragagu munanchire minyoke kera minyokande engui kagaiga chanda yechi transformer nyanchire mboli abantu ba Kenya Power toyibona ine omwako oyo ninjemba rosigochaga itangani ntegete emweta abantu batuchaire mono abagusi n'abantu abasinini nintagete abana bakote form 4 n'abasubati abatabwate bitambulisho batwarigendo ke bitambulisho kando nabo twari bitambulisho nintagete abantu babwate gendo ke ekura iko mukutano de wensi korumu kinyuga tutongo twara tindigo twara mukutano muntu tabwate bitambulisho nekura das motoro ky'abantu bande Kenya ingaki nabange tule ndagite nyasaye kawanja by 2027 Kisii County registered voters tobe millionaire ekera registered voters bona atukwane tule 700,000 Nyamira nintagite ndolenga kitoko ika 550 sasa tubona Nyamira abantu bawaka na Kisii it's 1.5 abagusiba itubali isiko emiliyoni yamo na liturasi ku Kenya manyanga wake kura na ky'abantu bandi bakonyora abawaziri GPS kigas kinyinga intuga igese nje to tubaganegete bantu batate tuwaka kura abante batuchaite abantu babwate myaka 18 ukigobeka ngama wakogoroga 18 ukigoro mpakemia kero monto ono mukutano ndora iwe ngasimba ngo cyane tonchi tonye tubwate kitambulisho nakora to kwa kende aebona kanyabonjo kanene wakamali no hakera monto ndwese cyatoko mokonye etutaitukuwa nino monto bwate ndo keke ekura igo ntagete to sikwe abagerana libarato sike abayikoye batosike abakalenjini batosike nantu bwate kinamba omwelyo munganjire enyagitali umuwaziri wa health no mwana inoga
kurumoticho oyo kurukuro na adinya kweba mweli kondo nama ito kwa nake abakuwa ni daike